Alors plusieurs personnes m'ont demandé quel type d'encre j'utilisais pour ensuite pouvoir aquareller un dessin. Et donc voilà, sur cette vidéo, vous pouvez voir que j'utilise les Pit Artist Faber-Castell qui proposent justement une encre indélébile. Ils existent en plusieurs teintes. Il existe d'autres marques qui proposent des encres indélébiles. Alors, c'est vrai que j'aime beaucoup la marque Faber-Castell. Mais effectivement, si vous voulez aquareller un dessin et que vous utilisez vos stabilos classiques dédiés aux bullettes, ça risque de baver.